están? Yo soy Ako, bienvenidos a mi canal y estas son 50 cosas sobre mí. Iniciamos. Número 1. Mi nombre real es Marco, aunque todo el mundo me conoce como Ako, al grado de que muchas personas creen que en realidad me llamo Ako. Número 2. Mi personaje favorito de los cómics es evidentemente Batman. Y ya que estamos con el tema de Batman, número 3. Mi villano favorito es indiscutiblemente el Joker. 4. Soy originario de un pueblo pequeño al norte de México, en el estado de Coahuila, que se llama Melchor Musquis. Número 5. Parte de mi infancia la viví en el condado de Sarasota, en Florida, Estados Unidos. 6. Mi videojuego favorito es The Legend of Zelda Ocarina of Time. No hay juego que lo pueda superar, aunque vengan más consolas. 7. Actualmente soy profesor universitario. Número 8. También soy actor teatral. 9. Director teatral. 10. Doy conferencias y monólogos. 11. Hago cuentos para los niños en jardines y primarias. 12. Soy director de algo llamado teatro urbano de mi localidad. 13. Mi número favorito, y eso es para algo muy simple, yo nací el 13 de junio. 14. Tengo un hermano menor que se llama Brian y tengo muchísimos hermanos que la vida me ha dado, pero me quedé con ganas de una hermana. 15. Yo tengo 2 carreras, la licenciatura en educación básica y la licenciatura en artes escénicas. 16. Mi género de películas favorito es el horror o el terror. 17. Mis colores favoritos son el negro y el morado. La verdad es que no me puedo decidir. 18. Mi película favorita por siempre y para siempre es El Quinto Elemento. 19. Mi serie favorita de toda la vida, en inglés se llama Charm, en español le pusieron Hechiceras o Encantada para los de España. 20. La verdad es que soy un fanático a morir de Disney. 21. Mi película favorita de Disney es Alicia en el País de las Maravillas. 22. Y ya que estamos con Alicia, mi personaje favorito de ese cuento es el Sombrerero Loco. 23. Soy cosplayer. 24. Mi cosplay favorito es el Sombrerero Loco. 25. Pertenezco a un grupo de cosplayers del norte de México conocido como el Team Snakes. 26. Me gustaría conocer Nueva York. 27. Una de mis ciudades mexicanas favoritas es Monterrey. 28. Mi mejor amigo se llama Jake Parker. Nombre cosplayer. 29. La verdad es que no soy nada deportista, pero cuando era pequeño practiqué taekwondo. 30. Tengo 4 fracturas en este brazo. 31. Por alguna extraña razón no me gusta el color amarillo. 32. Mi comida favorita son los chilaquiles y los tacos. ¿Por qué? Mexicanos. 33. Mi canción favorita es Bohemian Rhapsody. 34. Evidentemente mi banda favorita es Queen. 35. Mis 2 cantantes favoritos de toda la vida son Freddie Mercury y Pink. 36. Uno de mis actores favoritos es Jared Leto. 37. Durante mucho tiempo fui un gran bailarín. Después tuve un accidente y tuve que retirarme. La verdad es que me chingué la rodilla. 38. Mi animal favorito es el lobo. 39. La verdad es que no tengo ningún vicio. Anteriormente, cuando era un poco más joven, solía beber o pistear, como decimos acá en el norte, pero ni siquiera sé fumar. 40. La verdad es que me considero una persona demasiado tranquila, demasiado relajada, pero a la vez muy sincero, muy directo y muy profesional cuando se trata del trabajo. 41. Tengo una especie de colección de cosas de Batman. En realidad no tengo nada en específico. Son gorras, son carteras, sudaderas, llaveros, playeras, Funko Pops, etc. Mi festejo mexicano favorito, evidentemente, es el Día de los Muertos. 43. Me gusta demasiado viajar. Actualmente no puedo hacerlo debido a la pandemia mundial, pero tan pronto sea posible, estaré por Buenos Aires, Argentina. 44. Soy un amante y me fascinan las leyendas, los relatos y las historias de terror, al grado que he estado haciendo una especie de antología y espero después aquí en el canal mostrarles algunas de esos relatos. 45. Soy un gran admirador de la mitología. Mis mitologías favoritas son la mexicana, la griega y la egipcia, pero actualmente le estoy tomando mucho cariño a la mitología nórdica. 46. Aunque tal vez no lo parezca, me gusta muchísimo leer. Soy una persona que desde muy pequeño ha leído. Actualmente leo muchos cómics, novelas, series, libros. Soy director de un grupo de teatro denominado Altum. 48. Soy una persona demasiado familiar y cada que puedo, mis padres me acompañan a mis presentaciones de teatro, así como mi familia. Pero a la vez suelo despegarme mucho de ellos cuando son los viajes, así que soy una especie rara por ahí. 49. Soy geminiano, entonces eso puede explicar por qué siempre estoy tomando una decisión y
inmediatamente cambiar de ella o siempre estar como indeciso en todo lo que acontece en mi vida. Y llegamos hasta el final, 50. Soy una persona demasiado agradecida, así que te agradezco por haber visto este video. Espero te haya entretenido, te haya gustado. Te invito a que lo compartas en todas tus redes sociales y me ayudes a que este canal crezca. Después estaré realizando algunas dinámicas, giveaways, entre un sinfín de cosas en las secciones del canal. Te agradezco por verme, yo soy Jaco y nos vemos a la próxima.